Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Память. Хәтер. Почтить память. Хәтергә алыу. Почтить память. Хәтергә алыу. Уфимцы, пришедшие почтить память Аркадия Бабченко, были шокированы новостью о том, что он жив. Аркадий Бабченконы хәтергә алырға килгән Өфө кешеләре ул тере икәнен белеп шаҡ ҡаттылар. Уфимцы, пришедшие почтить память Аркадия Бабченко, были шокированы новостью о том, что он жив. Аркадий Бабченконы хәтергә алырға килгән Өфө кешеләре ул тере икәнен белеп шаҡ ҡаттылар. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».